Ah Qorona, Qorona, tibiya marî bela, ma nişnîşê te ber, înû çi tofûnû ki to ardûma ser. Ina çe hewa yew nêweşiya, heme ca divê ciyaya. Milyonan însanê re saya, ina nêweşeyê werd, bi hinzaran însan merd. Yew ters de kewt û zerê ma, xwe bipawênin hemû kesî ra. Weş bizanin ki gonî însanî şîrin û çi heyv ki merdê yew merhem çiniyo. Welay ma çokê xwe nêşikninî, serê xwe to werd nêronînî. Est û înû belayê rîzî yew çare, pey îlm û aqil bixebetin hele. Heme çî pey inin asan benû, sebr û pawêtên de roceke in tofan zê ku biqediyo.